Muy buenas chicos, bienvenidos a mi canal. Aquí pues tengo cohetes. Bueno, hay que hacer una fogata. Suscríbanse o los quemaré, ya son advertidos. Aquí estoy con hola, soy Isaac. Y hola. Hola. Aquí yo solo estoy de camarógrafo, el que está haciendo los videos es él. Rayos, pise cohetes. Sí, miren, ya miren cómo quedó el piso. De tantos que quemamos, yo quiero prender uno. Hasta. Te hablan. A ver, aquí. No, pero ponlos bien, si no. Hay que quemarlos. No, la verdad. Chicos, pues bueno, eso era antes. No. Primero acomódalos, así no se van a prender. Rayos, espérate, guardián. Estúpido. Acomódalos en círculo, que todas las queden mirando hacia un solo lado. Pero qué tal. A ver, voy a dejar los cohetes por acá para que no se les olvide. No me muerdas. A ver, Pero, ¿yo me no me das.